Nanglitum ASDC asai hem along nangpale thek apot media akorte ingjir atum aphan anta ilitum ahin pen kardom nangpajir-iklo, lapen choro pajir-iklo. Nelitum non press athengno kangni lake ASDC Central Committee a General Secretary akehai Jotson Bey. Kardom. Lapen through ASDC Central Committee Finance Secretary Singnot Kro, ex EM, ASDC Central Committee a member akehai Komol Sing Bey, myself, neke Sanjoy Killing, Assistant General Secretary. Si pini nanglitum aphan tongsekot pen labangso press meet nangchopha pon nangkok alamthe abangke, kedamtang apor ahut nelitum ahin pen keklem kedam along ajahak aning keheno atum pu nangkok, ajahak pusi pu nangkok. Alanglitum pen nelitum aphan nangningje dun tap lapuson do, labangso aphuthak lamboi kepiji aphansi nelitum nangchopha pon-iklo. Lapen kevangji arni nelitum ahin pen kopisi keklem pon thuji ma, labangso aphuthak nanglitum athengno rat along pale thekji aphan kepangdak ponji eson soni alamthe do. Lasi nelitum a General Secretary do, General Secretary ahin pensi pangdak pon-ikpo. Ya, kechengsi kadokave aphanta kardom si pajir-iklo. Jasemet pini nelitum press meet kedo abangke kedamtang tarik 7 arni atiklo. Non hejong lang ASDC kesengcheng arni pu arni, Hemprek kehang arni pu panong si nelitum talon ponlo. Pen hadak penang an nelitum ning kehang ateng pen, non pen kali aphrang pen ning kehang ateng pen, aling kechohang atum hadak CEM akehai pen chenglok MP, MLA akehai atum, asong thaksi asong, asongja akehai atum vang-olo. Hemprek kehang pu amen pen chelang tum kevang. Pini election sharing, seat sharing nangpo alam pen kevang kali. Hemprek kehang, asong Hemprek kehang cherap pet nang. ASDC pu nangjon kali. Anda nangkedun kita kali. Cherap pet nangpo. Itu nelitum jingkung ningkan 78 ningkan kep pen keboi, cherap pet nangji pu, cherap pet pete Hemprek longledetji pu. Halabangso angdeng tarik 7 arni nangkedun, anatum aphan nelitum ahin pen Autonomous State Demand Committee pen, mane, choro parlo. Idak nelitum rat aphan kar-i abangke Karbi Anglong lo, West Karbi Anglong lo, jasemet lahini district arat atum chingrum pet lo pulote, thurpak pen Hemprek kehang chesong lo pulote, Hemprek longpo. Alamthe jasemet Karbi atum pu dam abangke, Karbi atum ke dak asini sukleng ahem pulo, Karbi Anglong, West Karbi Anglong ke. Te latum jongsi thurpak lo pulote, latum japon lo pulote, akhei kaprek kaprek atum abang ta nangcherap dunpo. Latum abangsi chephak jam pulote, akhei kaprek kaprek atum ke manghupo, nangcherap un thekthedet. Lasi laso alam pensi, jasemet pet ke Karbi atum abang dak thurpak si japon nangji pu abang nelitum ning kehang, ASDC pen nelitum ning kehang. Ta ladak non chinilo, penang ahut abangke chinine, chingrum nang pu ta kroikre, leng arap nang pu ta kroikre, ASDC le nangdun nangji pu ta kali, nangchijok nangji pu ta kali, ta asong an ke chiphi nangnelo. Asong do-an ke seng tangdet apot Kasbikom dong, Jakas dong, lason dong, en dong, alangtum jongsi chiphi pulote nelitum ahin pen, dak ra dak nangchijok nangji pu nelitum chiphi. Asong do-an pensi chingrum si, nelitum japon nangpo. Halabangso alam. Lasi non Forum for Hills Autonomous State Movement pu aphan nelitum senglo, APHLC atum pen, ba kaprek kaprek asong dak KSA do, KNCA do, kaprek asong atum do. Lasi ladak keseng pen hadak nangdun atum aphan abang ta, nelitum ASDC asong pen, nelitum abang ta, Ponlo. Non dak, ethe thini ajahak atum, ongdung atum kali seta ong-e atum abang. Isi ke J I Kathar atum abitung lo lapen hini abang ke Sarsing Engleng akehai atum a-group atum abang. Dak abang ke BJP lo, ASDC lo, ASDC lo, BJP lo. Isi nangpu. Seta hala abang ke alangtum kaningje chokche. Athe Hemprek kehang Karbi Anglong apurkimo langdam te abang ketok atum ta dolo. Ketok atum ateng langdamlo pulote 1973, 1973 aningkan pen Karbi Anglong lapen Dima Hasao pulo hasi ke West Karbi Anglong avelang. Hala hini a-district atum, leader atum, asong atum, kaprek kaprek chesengpo, batai kep batai krepo bak do. Committee keseng ha 73 pen ha 86 an. Mantune ke Autonomous State Demand Committee pupo, mantune ke Separate State Demand Committee pupo, mantune abang, mane abang ke, mane, full-fledged State Demand Committee pupo, sengpo, cheseng jamlo, klem jamlo. Amat klem jamlo, amatsi chingrumpet ta chesong thekthe pen amatsi, ha 73 pen Hemprek kehang 86 an. Han echet ta van thekthedetlo. Echet pusi pulo neli. Lam ethe ta dak Karbi Anglong NC aphan akerap aphan van thekthedetlo. Pen laso alam pen mathasi chesong rappet nang pusi 1976 Aru chiklo tarik 17 abang ke isivet political party pensi ASDC keseng kali, mane asong pensi ASDC keseng kali. Mane inut CEM matha vongvong, MP matha vongvong pensi, mane inut risomar asong matha vongvong pensi ASDC keseng kali. 1976 Aru chiklo tarik 17 arni ASDC keseng ke, hadak a-CEM ta do, a-chairman ta do, MLA atum ta do, MAC atum ta do, ex MLA, ex MAC, EM ta do, atum ta do. Lapen lason thaksi asong ta hadak Karbi Cultural Society ta do, Karbi Lammet Amei atum ta do, hala Karbi Employees Association atum ta do, pen akaprek kaprek asong, neli amen pu-etlo. Asong atum ta do, chingrumpet si a-MP, a-MLA, a-EM, a-CEM, a-chairman, asong leader atum, ha KSA, kadokave chingrumpet pensi Autonomous State Demand Committee pu seng-iklo. Pi pulo seng nangkok, kedo chingrumpet pen. Ruling party pupe, opposition pupe, halaso ruling party ke Congress lo. Seta hadak, mane UPC pu, United People Conference, Samsing Hanse akehai atum aparty ta hadak dolo. Samsing Hanse amethang akehai amat nangchedunde seta, Nilambor Rongpi pu alangli abangsi hadak nangdodunlo. Laso hadak nelitum ta neli ke haso ke nelitum ke PDF. Holiram Terang, Jayanta Rongpi, neli non nelitum ingni sar atum an ke PDF, People's Democratic Front. Pusi political party chesenglo, Holiram Terang aphan ke MLA pahai-etlo. Seta nelitum ta hadak mena political party do pu amatsi halaso Autonomous State Demand Committee keseng along dun nangne pu nelitum ta pupedetlo, dunlo. Congress atum ke lake MP, MLA si dolo, a-chairman, a-CEM si dolo. Halaso latum ta vanglo. Lasi, seta hadak kopai kelangno pule punang, sorkar atum nangkarchudunso pen ajoksi, dak abangke, sorkar mena Assam state government, halaso dak state government nangkarchudunso pen ajoksi, ako nangpachethak thu daklo, ASDC Kasbikom pulo, lamatsi, kili nangjadim ke dividet. Laso alam pen matharamsi, nelitum ako bor-ithulo. Chingrumpet nangji. Party pu chipu nanglo, dhorom chipu nanglo, asong chipu nanglo, akhei chipu nanglo. Laso Autonomous State pelongji aphan abangke itum ta chingrumpet nang. Pusi kedamtang throk pen nelitum bor-ilo, jasemet ke 2019 pen nelitum kabor-i, 2018-19 pen nelitum kabor-ilo. 2019 ke J I Kathar aphan chingkilo, JACAS aphan chingkilo, CASCOM aphan chingkilo, asong asong atum aphan chingkilo, seta halaso ta chekroikre. Ako asonsi aphrang aphrang chingki thulo chekroikre. Seta non abangke hala ASDC keseng cheng ahut ateng abangsi ansi foundation day abang pati longlo. Lapen laso aphrang 27 March in-depth discussion pu, hala ke Forum for Hill Autonomous State Movement pu ahin pen kepha, hadak abang ta ongdung asong vanglo, halaso forum aphan nangcherap. Lapen nelitum aphan ta non ta nelitum pupe je, ASDC alongsi vang-et nangji pu nelitum pupelo, forum alongsi kadokave ta nangcherapdunsi, laso hemprek kelong nang. Lahelo nelitum abangke kachiningri, non J I Kathar aphan ta chiningrilo. Basa sing le chahai ta ningje tap o ta, ningje tap ke nangpo la keseng cheng arni alam non neli thanlo ke. Kadokave si keseng. Pen pirthe phurki bolanglo pulote, chelangpet pi akhei pulote, ron hai nei. Chelangpet pi akhei pulote, amethang akhei aphan ke, amethang alongri aphan cherai nei. Lasi aparty adhorom kadokave chipupedet pensi, asong abang chipupedet pensi, ladak abangke. Pen apar nelitum puthuji abangke, je chorolo state government lapen council asor MP MLA atum aphan ta, nelitum kangkir hanglo. Penang debate nanglo. DC SP pen ta penang debate nanglo. Bon ke illegal. Bon illegal, bisa nangpo. Ta neli pulo. Bon illegal kali. Alamthe abangke bon hini pen ke ban lo. Nihidho pusi pu. Nihidho. Ahom alam pen pute. English alam pen ke ban. Hini pen ke stop lo, pak tak klem longlelo pu. Kol longle pu abang Parliament Assembly along act selam lelang. Ko-an nelitum chini ateng ke. Chini de le ne punya le ke pagalam. Si isi akam ain selam letrik abangke bon kol longle pu ke lake chokche. Hala nelitum pu alam. Lake democratic isi movement, nelitum ta ning keduk ning kloi, kedode kepupe, sorkar atheng le kachepaklang aphan si, labangso angdeng abangke keklem ko. Mane pen jibhong mane aphan theng ra na. Tu mane hem theng ra, hem me kachok nangpo aphan le, laso abon kekol kali. Non jat non, salang di. Non jat non, mane, chorolo, sorkar pen nangchingkilo, sorkar agent, le puna, sorkar pen nangchitoi, MP atum, MLA atum, kevanglo, pen ladak CM dolo, chingvai dolo, formal chingvailo, minus kadokave dolo, chechaklo pen non Chief Minister kehai, kehai Himanta Biswa Sarma, Assam Chief Minister, alang ita, alang chak nangchipilo pulo, nelitum alang nangchipilo lang, ke dadak Karbi Anglong Council CEM aphansi alam chak chipi-etlo pulo, la June achiklo abangke nangchingvai un pulote first week pulo, seta un-e pu seta da pedet pechat pechat seta laso achiklo abangke nangchingvai. Lasi Chief Minister lapen dak CEM, MP, MLA atum ta nelitum ahin pen dak choro pilo laso. Autonomous state. Autonomous state lo pudaklo, je autonomous state ke lake akimi ahormu kali. Laso framework do-etlo. Meghalaya aphan pi-etlo. Hadak department ticket pocket pilo halaso. Ajahak department pipe. Halahai department abang dak nelitum aphan ke mane nangpebat nangji pu. Halahelo akimi prekjek nangji pute. Anparke autonomous state kopima, hadak ke Chief Minister pu dolo, MLA pu dolo, Meghalaya aphan kipi ahut ta bang phlikre ra pho MLA do, autonomous state kipi ahut ta. Lasi laso ateng abangsi nelitum ta puchotpo lapen lake Assam kethakji kali der apot, ko-an ma department, laso abangke nelitum aphan nangpi-et nangpo lapen dak abangke, laso department nangpi-et along abangke, Assam asor pen dak nangchiphudunde nangpo, pasiksakdunde nangpo. Lapen lason dak tangka abang ta state along kosonsi kevang ma, tangka ke direct Assam state, Meghalaya state ha Union Territory along kosonsi kedam ma, nelitum aphan abang ta laso direct central regulation. Nangliphan kipu agent, BJP a-agent pu ke lake kani ta. Mo pen neli ningjelo ke. Hemprek kehang ke nangli phurkimo ha. Roman Emperor, Roman Empire alam le nangli ningjedam pusita, hala ta thurpak si ke hai. Hitler malomso dongthor pusita thurpak, Hitler atum thurpak. Apotsi ke hai. Aphi ke Hitler remdet puta pu, Hitler khei kali atum. Laso America ha Russia jongsi chetonte sita. America pulote hatum ke, mane communist aphan ke ning dokde. England aso ta communist aphan ning dokde. Communist atum pulote America imperialist ba capitalist atum aphan ning dokde. Sita Hitler aphan peremdetji pu aphan ke latum ta Russia, China, America, England, France, kadokave chelangpet si Hitler aphan perem. Lasi non ta Hemprek la longnei pulote Congress aphan ta chingkilo ke nelitum. Tarun Gogoi kereng lang ahut si nelitum chingkilo, ha Dispur damsi. Dak Biren Singh Ingti akhei ta dolo, Khorsing Ingti akhei ta dolo. Chelang pen nang itum Hemprek nangpinai pu, netum nang chelang pen nang, election puta cherap nang. Seat sharing nang netum aphan nangpidun an adim nangpinon, isi sini pusita, nangtum asong kethe apot pa-an do. Karbi Anglong ingkoi ra throk do apot, itum ke phone ame phone itum pulo. Hala ke itum Congress agent pusi puji mante. Alam lahelo, lasi non ta BJP agent kali. Ta BJP atum ta Karbi penak ke. Apot itum Hemprek nang hangnei. Pilo netum si hangre nangpo bohe, itum si chituk chinghon nangpo bohe. Alam lahelo, alam te abang ke. Chelangpet nangpo alam pen si. ADC atum si ekdom tu aphun ta tuk ta tuk nangpo, inghor ta inghor nangpo, uk ta uk dan nangpo, chekchung si ke mane, chokche dei hu nangpo. Chehang rap pen nangpo, chorap pen nangpo, lahan cholo. Agent nang lo tapi. Chingche dak ke. Dak kachingvai abang ke state government aphan itum kipuji abang ke lake alangli Chief Minister, mane state arlo si state isi selamji, aso state pu mati. Lapusi lake Chief Minister pen ha central asor aphan nang recommend pinangpo. Ipi subject nangpinai ma puta lasi la non Chief Minister aphan ta pu-etpo, athe dak ipi subject nangpinai ma puta dak a state arlo si a state apot lasi. La Chief Minister ko nangpo. Lahei alam ke. Recommendation pulo, NOC pulo pinangpo, ne state arlo isi a state kimon. Si kepiji doni ha Delhi. Dak abang ke, dak ke final nilo la. Athe state ke, ha central government, parliament pen si selamji. Athe, ta dak Chief Minister abang jongsi choklo pulote, hadak siksak sedet. Pan subject ta pita chok. Hemprek ta chok, ahoi ta do-etlo, maka do-etlo pulote Chief Minister abang jongsi clearance pidetlo pulote. Laso aphan a clearance kelongji aphan abang ke, Chief Minister aphan tingvai. Te dak abang ke mimi kok kelo. প্ৰথম কথা হৈছে যে আমি ৰাইজক এপিল কৰাত স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্য দাবীটো মানে সফলতা কৰিবৰ কাৰণে ৰাইজে ইয়াত নখ জোকাৰিব লাগিব। ৰাইজে নিবিচাৰিলে মানে এজন দুজন মানুহে যিমানে নাজানক, যিমানে বীৰ হওক, দাবী থাকিলে চৰকাৰে ইয়াত নামানিব। কাৰণ এজন দুজনৰ কথা মানা কথাও নাই, সেইটো একো যুক্তিসংগত কথা নহয়। সেইকাৰণে কাৰ্বি আংলং বা ডিমা হাছাও ৰাইজে মানে একলগে এটা কথা, এক মানে এটা খোজ, একেলগে হাতে হাত মিলি মানে কাম কৰিলেহে অট'নমাছ ষ্টেট আমি হাচিল কৰিব পাৰিম। তো ইয়াত আমি ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছো যে আমাৰ সংগঠনৰ মুৰব্বীসকলক, বিভিন্ন সংগঠন ইয়াত কাৰ্বি লামে ৰামেৰ পৰা আৰম্ভ কৰি মানে কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন, Even Karbi Anglong Autonomous Council-or আমাৰ CEM ডাঙৰীয়া, MP ডাঙৰীয়া, MLA ডাঙৰীয়া সকলকো আমি ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ, আমি ধন্যবাদ দিছোঁ। যে আমি যিটো বিচাৰিছোঁ, একেলগে আন্দোলন কৰি অট'নমাছ ষ্টেট লৈ আনিব লাগে, অট'নমাছ ষ্টেট গঠন কৰাব লাগিব, চৰকাৰক প্ৰেছাৰ দিব লাগিব। সেই অনুৰোধটো তেখেতসকলে গ্ৰহণ কৰিলে। সেইকাৰণে আমাৰ সৌ সিদিনা 17 তাৰিখ autonomous state demand কমিটিৰ যিটো 40তম আমি পালন কৰোঁতে তাত তেখেতসকলে এটেণ্ড কৰি, তেখেতসকলৰ মানে যিটো ৰাইজৰ ওচৰত, ৰাইজৰ আগত তেখেতে দাঙিলে, তেখেতসকলে দাঙিলে, সেইটো কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে বহুত মানে ভাল পাইছে বা আশা কৰিছে যে অট'নমাছ ষ্টেট লৈ আনিব। এতিয়া যিটো Forum for Hill Autonomous State-ৰ জৰিয়তে, তে কেৱল আমি AHDC বুলি নহয়, ইয়াত ফৰাম আছে, ফৰামত বিভিন্ন দল সংগঠনে তাত যোগদান কৰিলে। সেই যোগদান কৰাৰ কাৰণে আমি আকৌ ধন্যবাদ দিছোঁ। ইয়াত এটা কথা আছে, কিছুমান দুই এটা সংগঠনে আমাৰ বিৰুদ্ধে অপপ্ৰচাৰ চলাইছে। আমি অপপ্ৰচাৰ বুলিহে ক'ম যে আমাক AHDC, বিশেষকৈ AHDC বোলে সেই NGO সকলৰ লগতহে লগ লাগিছে। APHLC-ক NGO বুলি কৈছে। বা AHDC-এ বোলে এই BJP-ৰ লগত লগ লাগি কাম কৰিছে। AHDC বোলে BJP agent ইত্যাদি ইত্যাদি বিভিন্ন ধৰণৰ কথা তাত দুটা সংগঠনে অপপ্ৰচাৰ চলাই আছে। যে আমি কৈছো যে আমি কিয় সবকে মাতিছো? সবকে মাতিবলগীয়া কথাটো হ'ল, কাৰ্বি আংলং ডিমা হাছাও ৰাইজে 1973 চনৰ পৰা অট'নমাছ ষ্টেট বিচাৰিছিল বা ছেপাৰেট ষ্টেট বিচাৰিছিল। বিভিন্ন দল সংগঠন নিজে নিজে নিজৰ সংগঠন অকলে অকলে মানে বাৰে বাৰে 10 বাৰ 20 বাৰ মান কমিটি গঠন কৰিলে, কিন্তু তাত আন্দোলন কৰিব পৰা নাই, একগোট হৈ আন্দোলন কৰিব পৰা নাই। সেইকাৰণে আজিলৈকে একো কৰিব নোৱাৰিলে। সেই চিন্তাধাৰা লৈ পেলাই আমি তাত নহ'ব, তেনেকুৱা কৰিলে নহ'ব বুলি ভাবি পেলাই autonomous state demand committee গঠন কৰিলো। Autonomous state demand committee যিদিনাখন গঠন কৰা হৈছিলে, সেইদিনাখন MP, MLA, CEM, EM, chairman, বিভিন্ন দল সংগঠন লগ লাগিহে autonomous state demand committee গঠন কৰা হৈছিল 17 May 1986। কিন্তু দুৰ্ভাগ্যবশতঃ তাত চৰকাৰৰ প্ৰৰোচনাত বুলিয়ে ক'ব লাগিব, ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ প্ৰৰোচনাত বুলিয়ে ক'ব লাগিব যে সেই ASDC একেলগে গঠন কৰা, কাৰ্বি আংলং ডিমা হাছাওৰ মানুহ একেলগে গঠন কৰা, CEM, EM চব আছিলে, চব লগ লাগি গঠন কৰা ASDC-টো দুভাগত বিভক্ত কৰিলে। এটা কাজ কম হ'ল। সেইকাৰণে জোৰদাৰ কৰি আন্দোলন কৰিব পৰা নাই। সেইকাৰণে চৰকাৰে তাত ফাঁকা চান্স পালে আৰু বিভাজন মানে কৰাৰ ফাঁকা চান্স। আৰু সেই তেতিয়া সঁচা কথা, সেইকাৰণে মই ক'ব বিচাৰিছো, আমাৰ আন্দোলনৰ জৰিয়তে বুলি ক'ব পাৰি, আমি আন্দোলন কৰাৰ কাৰণে, চৰকাৰক প্ৰেছাৰ দিয়াৰ কাৰণে বীৰেন সিং টি ডাঙৰীয়াক চেণ্ট্ৰেল মিনিষ্টাৰ পালে। সেইটো চবেই নাজানিব পাৰে, জানিবও পাৰে, কিন্তু central minister, deputy minister, cabinet minister. কিন্তু তেখেতক যিটো জাৰ্নালিষ্টসকলে সুধিছিলে, 1986 জুন 2 তাৰিখে জাৰ্নালিষ্টসকলে তেজপুৰত তেখেতক সুধিছিলে বোলে আপোনাৰ এলেকাত autonomous state demand আন্দোলন চলি আছিলে, জোৰদাৰ চলি আছিলে, আপুনি কি ক'ব? তেতিয়া বীৰেন সিং কি কাৰ্বি আংলঙৰ মানুহ, চিফ মিনিষ্টাৰে হওক, যি হওক, তেখেতে ক'লে বোলে সেইবিলাক দল, AADCক কৈছিলে, সেইবিলাক দল, সংগঠন বোলে বিভাজনকামী পাৰ্টি, প্ৰকৃতিৰ শক্তি বুলি কৈছে। তেখেতে ক'ব লাগিছিলে অট'নমাছ ষ্টেট দিব লাগে। সেইকাৰণে আমি আজি আমাৰ MP আৰু CEMক ধন্যবাদ দিব বিচাৰো। তেখেতসকলে যি কি নহওক, তেখেতসকলে অট'নমাছ ষ্টেট লাগে বুলি আমাৰ ফাউণ্ডেশ্যন ডেত আহিছিলে আৰু কৈ গৈছিলে যে আমি অট'নমাছ ষ্টেট নোপোৱালৈকে আমি মানে আপোনালোকৰ লগত যুঁজিম। তে আমি আৰু ক'বলগীয়া নাই যে আৰু ধন্যবাদ বিচাৰিছো অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী মাননীয় হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক। কথা দিলে বুলি ক'লে যে বন্ধটো উঠাই দিয়ক, কথা পাতিম, অফিচিয়েলি কথা পাতিম বুলি ক'লে। আৰু ইতিমধ্যে CEM ডাঙৰীয়াক ক'লে বোলে, আমাৰ ইয়াৰ CEM ডাঙৰীয়াক ক'লে বোলে, জুন মাহত পাৰিলেতো ফাৰ্ষ্ট উইকত, প্ৰথম সপ্তাহত আলোচনাটো বহাব। আমি যিসকলে আমাৰ বিৰুদ্ধে কৈছিলে, তেখেতসকলকো আমি মানে আকৌ এপিল কৰিছো, আহ্বান কৰিছো যে AADCত যোগদান কৰিব নালাগে, কিন্তু সেই ফৰামত যোগদান কৰি যাতে অট'নমাছ ষ্টেটটো আমি একেলগে আন্দোলন কৰি পেলাই হাচিল কৰিব পাৰোঁ।